nanglitum kadokave aphanta Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nangtum pen kethanji kangtung alam ke men kachethap. Ingraji alam pen pulote admission. Admission alamsi pini nangtum pen neli kachethanji ning hang. Mate amen chethap alamsi thanji ning hang. Neli school do, neli methang a-school do, labangso school along mo itum chini school do pu, school mesen pu ta chini. Laso school ahem kevang longji aphan, nangkelut longji aphan ke aron atang do. Halatum form pon nangji. Form along akarju aheihei akenangji ason an latum pi nangji. Ladak pi-et pen aphisi alanglitum aphan ako hangthusi entrance test patokji. Entrance test tokdet aphisi latum aphan ke-un atum aphansi labangso netum a-school along ke admission piji. Alangtum ke-un atum ansi. Lapen hala kapapleng, akenangji ason an kapapleng kechoklim atum aphansi netum admission kipi. Thik lason athaksi Arnam arat kelutdun longji aphan kisuman akengkam do, akenangji ason do, halaso paplengdunde te nangli Arnam arat alo lutdun un-e. Lutdun un-e apotsi nangli halabangso kelutdun longji aphan ke nangli a-form en nangji. Nangli hadak fill up nangji. Nangli hadak papleng nangji. Lapen karju kalam an nangli thak un pame nangji. Kalite nangli halabangso adim along, Arnam arat along lutdun longledetji. Arnam adung kedamji aphan nangli men chethapdun vek nangji. Kali pulote nangli hadak ke lutdun longledetji. Lun 24 angdengso 3 along lasonsi akarju pedolo. Arnam anglong komatsi arlu dampo ma? Hini akarju, Arnam hem kangthir komatsi lutdam longpo ma? Soni akarju do. Matsi arlu dam longpo ma, matsi lutdam longpo ma? Pini nangliphan ta karjulo. Nangli Jisu Khristo aphan kroi tahai, ba kroikredet tahai. Bonta nangli chomrong me Arnam arat kelutdun longji aphan ke karjulo. Komatsi nangli lutdun longpo ma? Nangli kenangji ason an papleng un tanglo ma? Nangli kepi nangji ason an nangli pi long tanglo ma? Jongsi la kadokave an nangli papleng limlete, pachok limlete, nangli halabangso Arnam arat angbong athe ke chomrong me ke dun longledetpo. Lun 24 angdengso 4 along ladak halabangso akenangji, halabangso akenangji ason amung ladak paklanglo. Nangli halabangso admission kelongji, mate amen kethapji, halabangso school kelutdun longji, kacharlidun longji, Arnam arat along nangli kedun longji aphan akenangji a-ot adur dak paklang tanglo. Nanglitum arju pametha. Aketer kave ari. Nangli ri ta terdet nangji. Nang inghan kelem bokbok aketer kali. Nangli ri pen akeheno akam klem-i-edet nangji aphansi isi pulo. Nangli ri mesen nang. Nangli ri tekok kedet nangji. Nangli ri asi-i chochedet nangji. Nangli ri chipru chochedet nangji. Akeheno avedet nangji. Ang-ok apran mesen nangji. School along ta lasonlo. Admission longji aphan ke healthy child nangji. Arnam arat along kelutdunji aphan nangli ri chelang pame nangji. Nangli ri pen keklem, nangli kopisi keklem ma la lang pame nangji. Nangli lata isi akenangji akeri lo. Hini abangke, Kangthir aning pen kedo abang nangji. Kangthir aning. Nangli ning ingthir-et nangji. Nangli ning mesen nangji. Kangthirthe aning pen kalidet nangji. Kukturuk dai aning pen kalidet nangji. Pap aning kalidet nangji. Kangthir-et pen nangji. Kethom abangke, thangta kalidet aphan kardom abang kalidet nangji. Thangta kalidet pulo tangte kopilo ma? Nangli arlong thepo theklok ta kardom, ingnar theklok ta kardom, kundu theklok ta kardom, konane athengpi ahir dojit ta kardom, konane akumlin bhari theklok ta kardom, chiklo aphan ta kardom, arni aphan ta kardom. Lason kardom thap abang kalidet nangji. Keklem thap abang kalidet nangji. Kardom thap abang kalidet nangji. Phli abangke, kachobei aseme kedengledet atum nangji. Neli ahut pen kisuman a-parents atum aphan hang, lapen kisuman osomar aphan ta hang. Kachobei aseme dengledet nangji. Nangli pulo Jisu Khristo aphan kroilo te kroinon. Bonta penap ke nangli kroikredet kali. Ahok aphan arjap thipnon. Ahok le nangli mathanon. Ahok nangji, chobei kali. Ahok aseme nangji, kachobei aseme kali. Lason thaksi Ephesus angdengpi kethom krehini along akul thanthulo, puthulo. Khristo pen jelangpet, lapen alangliphan kekroi, lapen pen ajok, ning theklong pen Arnam along damhai nangji. Nangli ning thirklong nangji. Nangli ning kekroi thirklong nangji. Kalite nangli hapso adim dunhai detji. Phere dukji. Nangli dun phere dukji. Kelut dam phere dukji. Lason thaksi kapaklang angdengpi kethom, nerkep angdengso along Arnam pulo. Arni, Arnam ke nangli keklem akam ta chini. Nangli kopisi keklem ma la chini. Nangli jakong asap natlo puta chini. Bonta nangli Arnam aphan patepekpedetlo. Nang jakong ave nang keduk puta chini. Netum school along ta son athak. Mane osomar ke jakong kave atum ta do. Lasi netum latum aphan fees ta kemap do. Admission ta kemap do. La chinilo netum authority, school authority ta. Te lapen apar Arnam netum aphan chini, nangliphan chinilo. Nangli jakong avedet pusi chinilo, nangli dukbok pusi chinilo. Karjong athu jakong avelang lake pusi Arnam nang chinilo. Asap nat pusi chinilo. Bonsetame. Dak bonta pusi pu bonta. Nangli Arnam alam patepekpedetlo. You are not disobey the commandment of God. Arnam nangliphan ahukum nangli patepekpedetlo. Lapen Arnam aphan kroi pemelo. Arnam nangli ingno kangpunang anghap bitanglo, lapen lake baduta inghap un-elo. Pi apot, nangli ot Arnam chini pame lapen nangli Arnam aphan chodai pamelo. Pi apot ma nangli Arnam alam kroi pamelo. Jisu Khristo lo ne kapejok abang lo pu nangli kroithip pamelo. La anparta nangli alangli lam hastro Bible along ketok alam an nangli kroi pamelo. Lapen nangli chetevar avedetlo. Nangli kroithiplo. Halabangso ke kroithip. Lapusi lason atum aphan ke Arnam ta alangli rat arlo paidut longpo. Lasi pen neli pulo school alam. Neli school along tame mangdut longlelo. Neli ta sonlo. Netum kemap ta do. Chini lake keduk, lake apo ave, lake lason akesung. Netum chinilo, netum maplo. Bonta halatum netum aron kroi nangpo. Lapen kroilo. Laso kekroi atengsi latum aphan netum school arlo padut longlo. Latum school arlo vang longlo. Ning arong pen vang longlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, amen kachethapji aphan nangli laheihei a-ot adur nangli chethe along do nangji. Laheihei a-ot adur ke akenanglo. Arnam arat along nangli men kethapji lapen halabangso arlo kelutdun longji aphanlo. Sining arat komat atum aphansi padut longledetpo nangte? Komat aphansi kapadut longlepo? Sining arat along komat aphansi pado longledetpo. Nangli pen neli pu-etlo, nangli kelut longji abang ke lahenlo. Nangli methang akekroi, nangli methang akachobeibe, nangli akardom thapthe, nangli akaningje thapthe, nangli ri ta kangthir-et, nangli keng ta kangthir-et, nangli ning ta kangthir-et, nangli Arnam alam aphansi kekroithip, lapen alangliphansi kachikithip abang ke lake halabangso arlo lut longpo. Alangli hukum heihei kebi pame, kerim pame, lapen alangli hukum heihei la kachini pame, akekroi pame, ake-ot pame, ke-otthip atumsi lut longpo. Tangte sining arat along Arnam ahem arlo chomrong me komat atumsi lut longlelo? Komat atum aphansi padut longlelo? Isi, aning kachiruiredet atum an aphansi sining arat lut longle lapen anghap ta ingpupe. Sining arat alanglitum aphan ke anghap ingpupedetpo. Aning kachiruiredet atum aphan. Aning kachiruiredet aphan ke admission longle. Halabangso adim along lutdun longle. Matheus angdengpi 5 angdengso 20 along pulo, Jisu amethangsi labangso alam ningjelo, aron thekser lapen Pharisi atum apar nanglitum adhormipet akam lit munak nangji. Nangtum jonghe seta sining arat lutdun longledetji. Nangli hala Sadusi Pharisi atum aronsi keklemchot. Halatum akimi aparsi nangtum klem nangji. Halatum ke arnisi angbong ta batai pho ta Arnam adomji, batai kep ta adomji, halatum an ta humji, dan ta piji, bonta halatum ke ape keding akelok chingthangchot. Bonta aning arlo ke aketer. Lasi halatum aparsi nangli me nangji pusi kipu. Halatum ke lutdun longle pusi pu. Opei, la opei pei. Jo, Sadusi Pharisi atum akesung alamsi ladak hastro along itum aphan thanlo. Isi Korinth angdengpi 6 angdengso 9 along Paul kosonsi Korinth atum aphan puthulo. Kaheno atum Arnam arat chepemphu longdun longledetji. Lake nanglitum chinine ma? Kaheno atum ke halabangso school along ke lake chepedun longle. Netum school along ta merason. Mane keheno osomar do te outlo. Mane jongsi exam jakong thurphut. Mane abangsi nokek nopak ke-ot. Mane abangsi kechothap kejunthap. Aot langno akam klem pute school out pen outlo. Lake pirthe along a-school aron lo. Bonta Arnam aron, a-school aron, Arnam ahem kelut longji aphan aron ke lahenlo. Nangli Arnam aphan akekroi, Arnam aphan akechiki, latum aphan ansi lutdun longchotji. Bonta keheno atum aphan ke halabangso adim along ke no admission, no seat for them. Hadak sining arat along ke latum aphan ke adim ave, lapen kangni adim ta avelo. Isi Korinth 15 angdengso 50 along pisi puthulo. Korte atum a-ok lapen avi kedo pen Arnam arat chepemphu dun longle. Lapen kithi un-e kithi un-e. Halabangso kithi un-e. Kithi un-e ason chepemphu longledetji. Kithi un-e ason chepemphu longledetji. Dak kipu abang ke kithi un ason ke kithi un-e ason chepemphu longledetji. Pi apot, kithi un ke pap keklem atum ke thipo. Pap anam kithi. Bonta Jisu Khristo abang kekroi atum an ke kejut un-e achethe. Lasi halabang pen kechiprekdak nangji. Lasi keheno atum ke sining arat lutdun longle. Kapaklang angdengpi 21, angdengso 27 along, itum aphan puthot Arnam paklang thulo. Kangthirthe amar an, kangthirthe amar an ke hadak lutdun longle, pon longledetji. Lapen kangthirthe akam keklem lapen kachobei abang labangso arongsopi angbong lut longledetji. Lut longledetji. Latum ke lut longlelo. Latum ke jonghe ta lut longlelo. Bonta meresak aso alo athui chethe abohi along amen ketok kedo atum ansi rongsopi lut longchotji. Amen. Kachinghon korte lapen ingjir atum, Arnam arat kelut longji ke lahenlo. Nangli jongsi ingthirthedet, dhoromi medet, nangli jongsi Jisu Khristo along thidun pen thurdundedet abang pulote, halaso adim along ke nangli lut longledetpo. Lapen nangliphan ke admission pen Arnam arat along kelutdunji amen kachetok along pen ta paprei dakpo. Chethe abuhi along amen kedo atum ansi halaso adim along lut longchotji. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum chepathik tha. Lapen nangli charju tha. Ne ahok loma? Ne Arnam arat along kelutdun aphan ne ot dolo ma? Ma ave ma? Jongsi dolo tangte Arnam anong pathenon. Jongsi avelang pulote kedoji aphan ning chiruinon. Pi apot ma ning kachiruire atum anke sining arat along lutdun longle, amen chethap longle, hadak admission longle, hadak arlo lutdun longle, hadak ta inghap ingkirklimji latum aphan. Bonta kekroi atum aphan ke anghap ta ingpudanglo. Nangli labangso kangpudangverji anghap along kelutdunji aphan nangli chesik tha. Arnam ahirjume nangtum along pedonang. Amen. Kardom.